Manrepa ri cempae. Mabuaki. Manre cempa. Tapi cempae. Ah, ipoji nako. Mattappa cempa gitu. Maccempa itu. Maccempa, maccempa anu, tappae. Tappata. Heeh. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parakaya disengenna watakkaleta. Iye. Kalem. Kalem. Manengka kalem? Kalem. Kalem mangi. Apa na ke, apa ni, maluca. Oh, jadi nako wenni Juma, ya kalem-kalem mi. Tapi nako wenni Aha, iya, dede. Messu aslina. Iya, iya. Pada itu. Heeh, anu nama tona ya maluca ya copy paste na. Ko wenni Aha i. Heeh, tapi nako makkukuangnge de'na namalucca jolo saudagar. Matennangngi, matennangngi, matennangngi jolo di. Iya, biasa. Bersemedi. Iya. Wenni Jumai. Oke, Indo. Ye. Iya, ko wenni Jumai pastina tu isilongengnge saudagar ko laleng acarana. 2 jam patteppu-teppua, teppu-teppuang. Iya, teppu-teppuang. Sibawa naseng iya Indo Kallong. Iya, Indo Ruda. Kasa dikurang. Dikurang. Atteki jolo, atteki jolo. Atteki. Iya. Anu. Dek nalai. Dek nalai kamera, jangan ring kamera di. Heeh. Iya. Jangan ring kamera deh. Heeh, jatuh nai patuongengi mic. Heeh. Kami saudagar kami roki yolo. Yolo bolae. Heeh. Oke ni sambil ditajeng-tajeng kapang matu Deng Baje di jekka melo mettama. Jekka melo. Iya, atau jekka mahawana reke laleng baru, Indo, jadi magguling cenne. Iya. Itu kapang. De'na na itu studio, Pak, laleng baru reke di, malengngoi, malengngoi. Jadi meter-ter kapang. Lettu galung. Nah, lupa ni leko monro studio. Tembus lorong. Iya, baru tuh. Naro magguling cenne, magguling cenne. Benar ya, kasi nulle kapang ero do, eta anu, acara-acara tahun baru nalena. Magguling cenne. Iya. Oke, 24 menne isalana tette 8. Iya. Iya, makkukuangnge live ki naseng ko channel YouTube na Iga Radio Barru Dindo. Iya. Heeh, jadi saudagar elo manonton-nonton. Makkomen-komen. Atau elo mabbere teppu-teppu melalui komen-komen jaji tomma. Iya, taman inaseng ku, melalui telepon nulle tomma, Dindo? Oh, nulle lah. Iya, SMS nulle tomma ga? Nulle to. Chat? Nulle to. Kende, aga pasi pale, anu, na saudagar halangana nako engka nulle manenni? Pulsana bawang. Ah, pulsana bawang. Oh, awe Indo. Bahaya te tu, Pak. Ko Indo Kallong tasuro, deh, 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 deh. Heeh. Indo Kallong lagi parellu. Oke ni, jadi ko makkitu, Indo. Iya. Untuk saudagar ero elo mattette telepon tamani mai ku 0811 4488 Iya. 211. Tong, aku nira naseddi. Iya. Marepe ladde kapang, Indo? 0811 4488 211. 211. Mabbas ka seddi. Gina tu pece, salona caya-caya mabbas. Apa kurangi hehona, hehona. Gara-gara bantoyem. Oke, jadi ko makkitu Indo, kebetulan kan ita pattette telepon pertama. Iya, terima di. Iya, pa de gaga pateppu-teppu ta kapang idi. De gaga, de gaga. Iya, bisa metoma kada de gaga. Alah, onna ria deh. Heeh, pabbaja sukkuru tomma. Wih, dede. Halo. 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 Iya. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki paraka iya disengenna watakkaleta. Iya, nabaliki paraka iya disengenna watakkaleta. Pada dodongi jolo radiota, Ponuntung. Ah, atau mabela-bela ki, Pak. Manu sedding. Abela-bela ki berita sih. Bombange. Malopo bombange. Iya, wettunna mi, wettunna ni. Heeh. Iya. Ponuntung ga? Iya. Ah, ku padongko. Heeh, minggu riolo Indo makkeda naseng magi naseng de gaga acara teppu-teppu. Megana naseng teppu-teppu ko lo wareng. Oh, wareng saudagare. Heeh, kada ka minggu pemeppi. Heeh. Iya. Ponuntung? Iya. Heeh, langsung ni kapang di aga teppu-tepputta. Engka. Aga ro? Boleh ke magguru? Wih. Ya, tungke lo ka magguru. Iya. Ikala kita, Pak. Makkutanami, makkeda, ameng ka tu mai tapagguru ka. Ah, ko tegani magguru? Aku tommi di bola. Oh, iya, iya. Aga naro narekki anggotae? Makkedai, kegaki makkatenni naseng ku tabbali tanae. Ku tegaki makkatenni ko tabbali tanae? Iya. Ku aleta. Oh, makkatenni diri sendiri. Ku tegaki makkatenni ko tabbali tanae? Daripada macuek kita ko tabbali tanae. Kuki tanae? Aleta. Ku anggotae, asserui kai. Salah toi? Cona ya. Ku poko ajue. Salai. Iya. Adengengnge. Ko adengengnge? Ku posi e. Aga. Aga lo katenni ko. Ku. Makkatenni, ku tabbali tanae. Ku jari e. Ku katenni. Tegaki makkatenni. Tegaki makkatenni. Katenni. Kumi anu e. Kue. Ai, cowokna ya penonton. Cowokna ya. Iya, iya. Aku kira kalae. Aga tu ku maddakkale tau. Ya tu, tana. Babi pake. Hah? Oh, rakkala, rakkala. Etegero. Hah? Wirina makkatenni. Kuki wirina makkatenni. Iya, iyanaro. Iya, iya. Oke, oke. Iya, sinnang kasi de' nulle teppu Indo Kallong. Apa de' ga rakkalana. Engkampa ga, kampa? Apa jadi? Agaro. De' maro kapa, de' maro kapa kan apa singgung-singgung ya, Ri? Ah, tergantung. De' maro kapa. Iya. Ku menurut diri sendiri, iya. Pettu lorong, pettu lorong. Taimuku missengi. Ah? Pettu lorong, pettu lorong. Taimuku missengi. Pettu lorong, pettu lorong. Iya. Taimuku missengi. Ai, tai amma iya deh. Tainungi ko taissengi. Ai, de' melo missengi iya deh. Aga jawabanna ro? Pettu lorong, pettu lorong. Taimuku missengi. Iya, cocok ni. Aga jawabanna? Jambang. Makkeda memang, Mak. Ai, ndo. Hai. Oke ni penonton, ya Mira? Iya, yang ucap. Oke, oke, oke. Terima kasih banyak nih. Iya, iya, iya. Oke deh. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk idi di Puang Nuntong. Padongko. Padongko. Iya, tama naseng mabbere teppu-teppu dua, pettu lorong, pettu lorong, ya, tapi de' melo missengi deh. Wattungke de' melo missengi. Oke nih, jadi ko makkitu, iya, jaka manasa kampa saudagar di, elo ma teppu-teppu to, iya, attamani mai ko 0891 4488 211. Engka sita he, tarimani jolo. Halo. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Membantu dan memelihara daya tahan tubuh. Bisa sedding? Ih, Garodi. Dari Aco di Polman. Oh, iya, iya, iya. Aco, Aco, ku Polman. Iya. Sikamponna Wana. Oh. Iya. Iya, iya. Tegaki pole, Aco, napa sijumpa? Iya. Tegaki pole. Napa siki seddi jumpa? Mattette telepon. Ya, begitulah. Oh, jama-jamangnge? Jaga mange. Oh, iya, sibuk-sibuk ini. Iya, kalau kami itu sibuk ji. Oh, iya, iya. Oke, oke. Siapa tahu engka apa teppu-teppuatta? Ada. Agaro? Iya. Agaro. Agaro apa teppu-teppuatta? Daun apa mo yang ndak ada pinggirnya? Ah? Daun apa mo ndak ada pinggirnya? Daun? Daun apa yang tidak ada pinggirnya? Daun kelor. Iya, ndak ada pinggirnya. Daun kelor. Bukan. Daun telinga. Hah? Bukan daun telinga. Daun. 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 Lidah buaya. Daun lidah buaya. Kaga daunna lidah buaya? Oh, kaga? Oh. Daun. Salai? Ya? Salai? Salai. Daun. Cemace. Daun malacui. Daun, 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 daun. Tak. Don't touch me, don't touch me. Daun telinga, daun salam, daun sirsak, daun. Uteppu maneng, uteppu maneng ite sininna daungnge. Daun, daun, daun aga? Daun apa ya? Daun apa ya? Daun apa yang tidak ada pinggirnya? Iya. Jadi, mallebu miro. Tapi nako mallebu pasti ketu pinggirna to. Mara, jolo, warna aga ya, warna aga? Ya, itu ya, warnanya. Biasa dimakan toh. Oh, biasa yanre di? Iya. Yalakkajui. Buah, daun. Iya, iya. Biasa yanre. Yanre mamata. Puh. Santangi. Ih, kan daun, daun. Inasu pa jolo. Inasu jolo. Daun kelor. Daun. Bukan daun kelor. Daun. Daun aga pale? Daun. Awe. Indo e, susana maneng sedding. Daun, daun. Daun biasa dimakan itu. Biasa dimakan. Daun kedondong, daun, daun. Daun, daun bawang. Ah, ya betul sekali. Ah, daun bawang. Betul itu. Iya dong. Iya, nggak ada pinggirnya toh? Iya. Tidak ada, tengahnya ji ada. Oh, iya, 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 iya. Oke, oke. Ya, cocok nih. Ya, Miro, ya, Miro. Ndak bisa request lagu, ah? Oh, laguna kan, purani pilengaki. Oh, iya, iya. Iya. Betul sekali tuh, daun bawang toh. Iya, cocok, cocok, cocok. Pinggirnya. Iya. Ya. Oke, pale. Iya. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ih, biar tidak di, wedding mako de'na inasu iro daun bawangnge. Hah? Yanre toi. Magai? Yanre mamata, wedding tomma. Iro daun bawangnge? Heeh. Oh, jaji tomma ko makkiro? Jaji tomma. Oh, biasanya ko, Indo Kallong ya, napasicampur so. Bilala. Biasa balala, balala ye. Najadikan orang lalapan. Oh, waseng anu mi na di makkurodo aga senna ketu, aga senna ro? Aga. Pada kolu e. Kolu? Kolu. Kolu ga pero? Tak sawi. Engka tu pasideppe manu e. Ketu, oh, kolu ga ero do pale. Iya, pasti baja aja cobe-cobe toh. Iya, iya, daun soh. Daun soh juga. Daun soh. Daun sop. Sop pakai P, bukan soh. Jangan soh deh. Jangan soh deh, Bapak Firda, jangan soh ya. Sah, keren sah. Oke, kasih tahe pada telepon terima nih jolo. Halo. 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 Halo, Pak Tawakal, halo, halo. Halo, Pak Tawakal, halo. Oh iya, kan nih. Halo? Halo. Iya, halo. Halo? Tes, tes ki ga, Pak Tawakal, tes, tes. Iya. Magiro namakkoro saddata? Halo. Iya, halo, halo. Halo, assalamualaikum. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Iya, nabantuki parakai di singenna watakkaleta. Pak Tawakal, flyover kesi e. Iye, tegaki makkukuangnge Pak Tawakal, Pak manu seddi saddae. Iya, sama ku bola, ya. Kami ku bola. Magi pena tasakka-sakka makkoro? Jaringangnge. Jaringangnge kapa di? Iya. Oke. Iye. Namessa ma saddata. Tapi saddata idi, de' na manessa. Iya, jaka ketemu tepu-teputa. Halo. Jaringanna kapang Pak Tawakal. Iya, di. Iya, oke nih. Halo, halo, Pak Tawakal. De' gaga saddata di Pak Tawakal. Magani ko makkiro. Iya, telepon ulaki pale di Pak Tawakal. Maddampa-dampaki pedde jolo. Iya, jaka masalah-salah jaringatta ga atau agatta tu mai. Iya, jadi telepon WA di. Iya. Jadi untuk saudagar ero naseng elo to mabbere tepu-tepu mala telepon WA. Iya, tamani mai mattette telepon. Iya, kumaro nomoro'na pada-padai di. Oke, sambil itaje-taje pattette telepongnge, ibaca kapa jolo komen-komen e di. Iye, engka komen pertama Bapak Firda. Iya. Makkeda daun bawang. Cocok. Iya, Bapak. Mattakkei. Daun sop pasibawai anu tello. Goceng tello. Martabak. Iya. Aduh, enak-enak. Kenapa sih Bapak Firda? Nur Hidayah, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nah, balikki parakaya di singenna watakkaleta. Selamat wenni Juma, Indo-Indo cantik, apa kabar? Iya, baik. Semoga saudagar-saudagar semua sehat-sehat. Amin. Amin. Amin, amin. Makkuto papa emang idi di. Kak Wana, kupon wan, apalagi nasa macawe ni ta acara he. Acara-acara. Tama ni. Tama ni mai, aja na tama siri-siri. Mega bisa penneki laleng. Iya. Tama ni mai, tama ni mai. Tama ni mai. Tama, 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 tama. Oke, engka na he. Halo. Halo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Pak Hamka. Magaga tu mai kareba Pak Hamka. Madeceng-deceng mua di. Iye. Oke, Pak Hamka. Tegiro monro Pak Hamka. Mate ne. Mate ne di. Jaka kata mai tepu-tepu ta. Agaro. Agaro. Canggore sipue, bue sipue, arelle sipue. Awi. Tega kira-kira yolo tuo? Iya. Pattanan. Pattanan na jolo tuo. Anu e, bue, bue. Ai, de. Oh, berarti arelle we. Oh, de na tu pena disalai de nako tania tanana. Anunna, kampa tu seddi onager? Arelle, bue. Kacang hijau. Bue kacang hijau. Kacang hijau, eh? Jolo, beda gaya bue na kacang hijau. Hah? Bue na kacang hijau. Oh, bue jolo. Napa? Oh, canggores. Berarti canggoreng jolo. Hi'i, kan tellu mi nataneng. Ya, arelle sipue, canggoro sipue, kacang hijau sipue. Tiga kalau tuo. Aga tu taneng jolo? Iro do yolo tuo. Masa makkasama manengi, taneng manengi to, de tu na, de tu, tidak mungkin. Oh, berarti anu e jolo, aga ero bue we, apa na yolo kapang? Ah? Arellewe jolo tu, apa arellewe jolo tateppu? Salah toi. Oh, aga-aga, Pak. Cau napa ya? Anu. Iya. Degaga to pattassi taneng. Ketika to pattassi, umpama arelle susu. Oh. Jadi degaga tuo? Apa sipue maneng mi taneng? Iya. Ah. Tapi biasa tuo mako sipue. Iya, iya, rumah tu tuona sipue tommi. Heeh. Ko arelle ya, tosokna sipue mi. Iya. Pura tamattana pakkoro. Iya, tuo ga? Ma. Tuo ma. Berarti arelleta jolo idi, yolo tuo. Heeh. Kampa, kampa, paham kah? Kampa. Agaro. Antara bumi dan langit di tengah-tengahnya apa? Hah? Hah? Antara bumi dan langit di tengah-tengahnya apa? Antara bumi dan langit. Tengah-tengahnya? Ada dan. Ya, betul. Ada lagi satu. Hidungnya terbakar, pokoknya basah, apa kira-kira? Hidungnya? Pokoknya basah, ujungnya terbakar. Aga? Pokoknya basah, ujungnya terbakar. Pokoknya basah. Pokoknya? Basah. Pokoknya basah. Ujungnya terbakar. Ujungnya terbakar. Iya. Pokoknya. Lilin. Bukan. Pajennangeng. Iya. Pajennangeng. Bukan. Pajennangeng marica wirinna. Bukan. Ada melo harus bayar. Bukan. Ujungnya terbakar. Pokoknya basah. Pokoknya basah. Pokokna, pokokna atau Pokoknya. Pokokna. Pokokna? Batanna? Ini pesan pokoknya. Ujungnya, ujungnya. Pokoknya basah, ujungnya terbakar. Kedai pokoknya, ah? Pokoknya basah, ujungnya terbakar. Obat nyamuk. Bukan. Makkedai pokokna. Pokoknya basah, ujungnya terbakar. Aga benda ye, benda? Benda. Benda? De'na dinyanre? Wedding. De'na dianre. Bebekku sedih makkutana. Rokok. Betul. Hihihi, betul. Oh iya, engka tu mang-SMS e. Aku kata anu, kalau kita kan marica tujunna reso e, cappa'na ma terbakar. Oh iya tau, adi, rokok, rokok. Kaluru. Kaluru. Pokoknya basah, ujungnya terbakar. Cocok toma pajennangeng. Pak, ero pajennangeng marica wirinna. Kampa, kampa, agaro. Satu tambah satu sama dengan satu, satu kurang satu sama dengan dua. Awe, ndo e, matematika na. Leba na ucecce. Hai, bebek-bebek namuna indo kalau ko matematika. Satu tambah satu. Satu tambah satu. Sama dengan satu. Sama dengan satu. Baru? Satu kurang satu sama dengan dua. Manengka nulle? Laingi gurutta, laingi gurutta. Hah? Satu tambah satu sama dengan satu. Manengka satu tambah satu sama dengan satu? Satu kurang satu sama dengan dua. Au, salah ya. Satu tambah satu. Satu tambah satu sama dengan satu. Satu kurang satu sama dengan dua. Oh, salah guruna ye. Aga ye, de benda sih. Benda. Satu tambah satu. Satu ditambah satu. Anu. Anu i. Aga ro di? Aga ro di? Kacang panjang. Benda kapang kepecah? Benda kapang. Satu tambah satu. Kacamata. Satu kurang satu. Ipake ya deku aleta. Iya, bisa dipakai. Oh, bisa dipakai. Kacamata. Bukan. Gelang. Bukan. Cincin. Bukan. Rantai. Bukan. Untuk pemain. Satu tambah satu. Soalnya untuk seding uluku mappikir. Satu tambah satu sama dengan satu. Satu kurang satu sama dengan dua. Bireng lontara tarenga. Apa, Indo? Menyerah. Ya, menyerah na iya. Menyerah tona iya deh. Jadi, teppungi. Teppuni, teppuni. Polopeng, tengah ada polopeng, ko mubukai passampuana kan, satu kurang satu sama dengan dua kan. Jadi pertama dengan satu tambah satu sama dengan satu. Magai, magai. Ulangi, gai. Tengah ada polopeng kurangi, mubukai passampuana kan, satu kurang satu sama dengan dua kan. Iya, iya. Oh. Jadi passampuana pertama. Iya. Oh, genne, genne reke dua. Genne dua di. Iya, jadi satu. Iya, iya, iya. Akko satu kurang satu. Sama dengan satu kurang satu sama dengan dua. Maga to sero? Oh, makkuga. Iya, iya. Oh, jadi genne reke dua nako ilegai pole ku polopenna reke ni. Iya. Jadi satu tambah satu sama dengan satu. De tu pena dipake kualeta. Iya, makkedaki onnangi wedding ai. Iya, marecu, marecu, paham kah? Heeh. Salah, salah kisi-kisina, salah. Heeh. Salah. Oh iya, oke nih pale di paham kah? Terima kasih banyak. Oke, oke. Terima kasih banyak juga. Iye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk idi di engka nasakku matene, engkai paham kah? Tellu naseng teppu-teppu na bereang, tapi dua mi naseng na teppu Indo Kalo di siba Indo Ruda. Iya, iya, iya. Cobana narekki na kisi-kisi rodo nomoro tellue, makkeda, iya. Anu, biasa ipake ku Massikolaki, mannessa ladde kapang ni. Pasti de nelo mane tau mae pedaki. Ko massikolaki mega tu. Engka tase, baju sikola, sepatu. Anre gadde ta tegani. Iya, kasi tahe, patete telepongnge. Halo. Halo. Assalamualaikum. Kaka lisu e. Oh, iya, iya, iya. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Agaro ta lupai. Engka cappa'na, de' pokokna. Engka cappa'na, de' gaga pokokna. Pajjenangeng. Tania. Liling. Tania. Engka cappa'na, de' gaga pokokna. Lingkaran. Tania. Aju. Tania. Tania. Engka cappa'na, de' gaga pokokna. Engka cappa'na. Denso. Berarti maccidu iye, maccidu i. Denso gae. Maccidu i penonton. De' ma. Ago iye. Tumbuh-tumbuhan. Salai. Tenna tu. Wih, masa manapaki makkeda tumbuh-tumbuhan salai. De' nelo pedaki kisi-kisina. Semacam tumbuh-tumbuhan, benda-benda atau olokolo ga? Tania. Jadi aga? Tahu. Narekko padaku, muteppu. De', de', tapi le koro makkeda. Sorry lo, ta, de' gaga paddawena. Ah? De' gaga paddawena ero. Aga sepeddawe? Cenda, cenda. Aga sepeddawe? Podanno sipolo. Oh. Oh, de' no mareki kisi-kisi. Magana. Magana kasi penonton ya. Namu ya. Agina sedding, agina sedding loki ujian nasional. Amu nareki kisi-kisi. Iya. De', manu marekengngi kisi-kisina, keda tumbuh-tumbuh ga, benda ga, olokolo ga. Aga ero semacam aga? Teteppu bani pede, polope. Teppuangi bae. Ah, iya, teppuni cauna iya. Aga makkeda de tu, makkeda kuku turu, makkeda tu cappa turu. Oh. Teppu-teppuna Bapak siapa ya? Iya, di cappa tulu. Cappa utti. Pokok tulu. Oh iya, engka tu cappa utti. Heeh, cappa utti. Pelabuhanna cappa ujung. Heeh. Engkaro? Engkaro mega to mega secappa-cappana. Cappa utti. Heeh. Oh, tulu di jawabanna. Heeh, iyaro do, dega pokokna. Dega cappana. Dega cappana, engka pokokna. Eh, tabbale'i. Iya. Kampa ga, kampa? Engka cappana, dega pokokna. Iya, tulu di jawabanna. Kampa, kampa ga? Oh, medde ni. Olona tataha-tahangi jolo. Te bue-bureng we bella. Heeh. Agini balik di. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, engka naseng onna Puang Nuntong, nalupai tulu nakasi. Oh. Pole nagettenna nalupai kasi sio i pemeng. Jadi leppe i. Iya, rewe i pemeng. Agini, kasi tak patete telepon indo seddi pi kapang di patete telepon apa ki matu mapepe sau cinampe. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Mabalikki parakaya di singenna watakkaleta. Ui, de, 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 de. Seddi sesi, cowok maneng naseng manu, mattama. Kallolo maneng, kallolo maneng. Ya, kallolo, kallolo maneng dai sinna. Iya. Mappammula Pak Hamka. Puang Nuntung, wih, didi. Wa Illo sita, Wa Illo. Iya. Magaga tu mai kareba Wa Illo ku Pitu Songgo. Alhamdulillah, makanja-kanja mua. Makanja ma, alhamdulillah. Kaga tu patuputta? Teppu-teppu ga? Iye. Iye, pateppu-teppu. Engka pa seddi. Daunna garagaji, buanna palu-palu. Bodong-bodong. Ai, tania. Oh, paria. Ai, tania to. Hah? Arle. Tania to. Na garagaji daunna, palu-palu buana. Tambace. Ai, tania. We, na garagaji daunna lambace. Maggaragaji, maggaragaji. Ma palu-palu. Garagaji, pore-ore, para garagaji. Maggaragaji. Oh, naoreki di? Naoreki kole karai sappuru. Tania Putri Malu. Aduh. Buana naseng palu-palu. Pandang. Pandang pertama. Ah, cocok. Pandang, pandang, iya, cocok nih. Pasta. Iya, pandang di? Ya. Oke deh. Ya. Pandanna cocok nih. Oh iya, jadi maga pi telo manre pandang e? Baja. Anu, baja kengka ke anu mah. Mumpung tahun baru baja. Tahun baru. Iya. Kampa, kampa. Kampa, kampa, iya. Agaro. Massessi na tania bale, matteddungi na tania rung. Pandang? Pada-pada mapandang. Heeh. Iya. Iya. Cocok ni toh? Cocok ni, cocok. Cocok tu. Oke ni. Kampa? Aga de nero kampa sedding, aga lo umpa disuangi den. Hah? Oh, maksudnya anakna mabbaju, indo'na malosu-losu. Anu ye. Jolo, jolo. Maega matu kenra ko pasaya aga biasa balu. Jolo, rebung? Jolo. Ah, rebung. Rebung na bolloso tello. Oi, di sipana tu. Mattaneng. Hai, hai, hai. Sipana. Jangan tadi olah aku naro, Pak. Aku naro. Kalau sama. Oh, iya, iya, iya. Oke ni, balik di Wa Illo. Iya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak untuk idi di. Kena sawa Illo. Ku Pitu Sunggu. Iya, engka nasa tama mateppu-teppu to, Dindo. Iya. Iya, oke nih, alimani nasa patete telepon. Itu untuk jolo telepon untuk sementara. Jadi untuk sininna saudagar e, matupi di sesi kedua sih. Tapi sebelumnya ero do engka jolo informasi. Lo isampaikan asal ko saudagar e, agaro, Indo? Makkeda, agaro? Jadi, insya Allah ba jadi, engka naseng bincang-bincang Disdukcapil Menyapa Masyarakat yang ke-12, dengan tema Refleksi Layanan Disdukcapil tahun 2021. Ya, tentuna, insya Allah, ko de' saba esso Aha, tanggal 31, uleng 12, tahun 2021, tette 5. Nah, iya. Tette 5? Tette 5 atau tette Tette 4 kapang? Oh, iya, iya. Pak, biasana seddi tette 3 ko mappakkede. 4. Oh, cocok ni, tette 5 tong meta he. Jam 5 waktu Indonesia Tengah. Iya, tette 5 naseng, ko aroengi, tentuna tu ku Iga Radio, pastina untuk saudagar ero naseng elo to manontong, nulle maloka ku channel YouTube-na Iga Radio Barru atau di halaman Facebook Radio Iga Barru atau Iga Radio. Nulle to manasa melalui link streaming Iga Radio melalui, engka tu link-link ibagikan matu di. Link-link. Link-link, link-link. Link-link. Oke ni. Iya, jadi ko makkitu, Indo, ya miro dodi informasinna, baja ko de' saba, engka bincang-bincang Disdukcapil, temana naseng Refleksi Layanan Disdukcapil tahun 2021. Jadi nakko engka matu pakkutanatta mengenai yahede temana, nulle manasa di melalui 0811 44 88 211. Oke. Jadi ko makkitu mangkalingani jolo elo di. Makkeda? Elona nasekku hede, Bunga-bunga. Bunga-bunga. Oh. Iyana de? Iya. Iya, iyana ro pale. Oke ni, salama manenni pale marengkalinga. hadir Bio Seven dari Bioactiva Series yang sudah terbukti khasiatnya. New Improved Formula, double formula, double khasiatnya. Bio Seven, jamu tetes herbal dan rempah terbaik Nusantara, seperti daun sirsak, kulit manggis, jinten, akar pinang, kayu manis, dan lain-lain. Dengan kandungan senyawa aktif yang berkhasiat obat, enzim dan prebiotik yang mengandung antioksidan tinggi, bekerja dengan tiga cara: memperbaiki, memulihkan, dan memelihara. 100% alami, tanpa efek samping dan halal. Bio Seven bekerja lebih cepat, lebih baik, memulihkan tubuh Anda. Bio Seven, herbal sebenarnya. Bio Seven bekerja mulai dari tetesan pertama. Sahabat sehat di mana pun Anda berada, saat ini kita akan berbincang-bincang dengan salah satu pelanggan Bio Seven, yaitu Bapak Haji Yusuf Udu yang beralamat di Desa Tamarupa, Kecamatan Mandale, Kabupaten Pangkep. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bisa mungkin kita ceritakan keluhanta sebelum mengkonsumsi Bio Seven? Permasalahan saya, Pak, saya kena prostat itu sampai saya keluar masuk RS itu berulang-ulang, pasang kateter sampai dua kali ke RS Pangkep, sudah mau dioperasi. Alhamdulillah, berkat Allah Yang Maha Kuasa, prostat saya sudah hilang dan penyakit-penyakit keluhan yang ada di diri saya sudah pulih kembali. Penyakitta memang selain prostat? Terus terang, Pak, saya ini pekerja keras. Setiap pulang kerja, mamanya malas setengah mati untuk memijat. Nah, setelah saya menggunakan yang namanya Bio Seven ini, alhamdulillah, keluhan yang ada pada diri saya sudah semua pulih kembali. Berapa botol sudah dikonsumsi? Waktu saya kena prostat itu kena empat botol menjalan lima. Tapi saya konsumsi terus sampai sekarang ini sudah lebih 30 botol. Sudah lebih 30 botol. Iya, itu menyambung, jangan sampai apa keluhan di diri saya itu istilahnya kembali lagi. Alhamdulillah tidak ada lagi kembali-kembali. Tapi sekarang bagaimana perasaanta? Perasaan alhamdulillah sehat. Kalau tidak ada reaksi Bio Seven di itu, sudah tentu kami kan tidak menyambung lagi kembali. Karena khasiat Bio Seven yang saya konsumsi ini sangat-sangat kami merasakan. Berapa tetes sekarang diminum? Setelah saya prostat dan keluhan-keluhan diri saya waktu itu, pertamanya kami 15 tetes, satu gelas air, tiga kali sehari. Nah, setelah sembuh prostat saya, kami gunakan hanya dua kali sehari, 15, 15. Iya, mungkin ada pesan-pesan ini lagi untuk yang belum tahu tentang Bio Seven. Kepada keluarga atau handai tolang, apabila ada keluhan dalam dirinya, dari kami menyampaikan, gunakanlah yang namanya Bio Seven ini, agar bisa seperti Bapak Yusuf kesehatannya. Ya, terima kasih atas waktunya. Semoga sehat ki selalu. Amin. Alhamdulillah. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, Bio 235544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Indo. Iye. Iya, labe'ni tu. Labe'ni ga? Labe'ni pandangnge. Labe'ni, labe'ni, labe'ni naseng seddi lakkelong. Iya, pura iya, dempera lokka ku parengkalinganna saudagare di. Elonna naseng onna Arnold Sisam si Batu Riukke makkeda, "Bunga-bunga janda." Oke. Jadi ko makkitu, ipatterusi kapang jama-jamangnge di. Tentunna ku laleng acarana dua jam teppu-teppuang. Engkani ta makkomen-komen ni ku channel YouTube-na Iga Radio, makanja kapang ko ibaca-baca si di, cinampa. Engka komenna Bapak Firda. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bio Seven. Iya, cocok ni Bio Seven, nabaliki parakkai adisingenna watakkaleta. Indo? Ye. Selamat. Selamat wenni Juma. Oh, asik, selamat hari raya. Depa di, depa, depa ko. Oke, lanjut. Lanjut, Bu Hari Menro. Oh, anjangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Yosefa. Nah, baliki paraka ya disingenna watakkaleta. Indo-indo, Menro hadir lagi nonton. Engka teppu-teppu. Agaro. Indo-indo, burung apa bisa beli kendaraan roda empat? Ayo jawab. Hah? Burung kakatua. Burung kakek tua. Burung. Cocok ni, burung kakek tua. Iya, matu kapa deh. Enaro deh. Cocok ni garo Bu Hari Menrong. Nako cocok ni ya, areki jempol. Nako sale areki pakkue. Makkoro dodi. Arengi pakkue. Iya, aga ni. Bahasanya anu. Areng canggoreng. Cocok tomma. Aga ni, akkasi tapattette telepon Indah, nulle makanja ni jaringanna. Halo. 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 Bettui, bettui. Iye, bettui. Kasih. Halo. Halo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bio Seven. Primadonanya. Bio Seven. Membantu memelihara kesehatan tubuh. Iya. Itu tuh, Mai. Primadonana bungi. Para, tania primadona we, ko primadona kan makkunrai. Para, iya, para madona. Paria madona. Paria tepale pai. Iya, palanggu. Magaga tu karema palanggu. Kareba. Karema. Baik-baik karebanya, karebanya artinya palanggu lagi rusak. Oh, iya, iya, iya. Bosi-bosi. Pura bosi-bosi. Oh. Heeh, yang penting pakai muki teddung. De' matu tamarica. Pakateppuanna ya, anu, burung murik yang bisa beli mobil. Menengka? Mbak Surik pun beli mobil. Hah? Burung nuri? Urip. Hah? Urip. Engka ga burung surip? Burung urip. Burung urip. Menengka? Yang bisa beli kapal. Oh. Tapi roda empat naseng e? Aga? Roda empat. Iya, biar roda empat pun mobil. Oh, nulle to madi. Oh, iya, iya, iya. Burung nuri. Burung urip. Urip. Burung urip di. Kato gape makkoro ya, sedongi-dongi di. Napa nesseng do kallo. Iya. Nappa to iya wis. Heeh, makkedangka pale makkoro. Yang ku tahu burung kakak tua. Ah, hinggap di jendela. Jendelanya pelanggo. Nenek sudah tua. Kampa ga pelanggo, engka ga teppu-teppu ta? Engka. Agaro. Siapa namanya nak sorong? Katang. Mantap. Mantap. Ya, apa manre ko isorongi. Oh, Indo Kallong. Indo Kallong jaji toma. Heeh. Tetten risoronna. Oh, iya, iya, oke deh. Sana mati namo. Hah? Sana mati namo. Tette 5. Tette 10. Tette 5 ko pake. Kalau dua jari ta tette 10. Iya, macam ni, macam ni. Macam ni. Ayo, sekedar informasi saja. Kalau ada yang hubungi Pak Langgo, jangan lewat WA karena HP-nya lagi rusak. Oh, idi gero sange mang SMS? Idi onna mang SMS ro? Ya, apa gitu. Oh, iga ngare pe mang SMS onna. Oke. Nah, alena maneng onna teppu reka jawabanna. Iya. Oke, Pak. Salam sehat selalu. Pramadonana, Mak Bungi. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Oke deh, sehat-sehat ki matteru di sibawa Ibu, Ibu Salma. Ibu Salma. Iya, mallupai sisedding Ibu Salma bela. Oke, kasih tahe Indo Patetta telepongnge. Halo. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabantuki parakai decengenna watakkaleta, Indo. Iye, nabantuki parakai adisingenna watakkaleta. Iye. Iya. Bapak Anca. Iya, Indo. Bapak Anca ku Lapabila di. Magaga tu karebata? Alhamdulillah, kareba makanja ma Indo Ruda, Indo Kallo. Magani anu e, tanengengnge, purani. Iya, purani sesa. Purani se, berarti kampa de'pa? Kampa. Iya. Abe, de, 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 de. Loni matti nanre Mama Anca makkukuangnge. Wih, oh, matinro itu. Tengnga benni. Tengnga benni. Manre sobu-sobu gi. De'pa ka matu. Amme sapi. Iya. Anak kole mati nanre obbi mu Indo Kallo di. Heeh, lo milo manre Indo Kallo. Manre. Oke, Mama Anca jakka ketume tepu-teputta. Agaro? Eppa malludda, seddi maddukka manu. Hah? Seddi malludda? Eppa malludda, seddi maddukka manu. Eppa malludda, seddi maddukka manu. Iya. Pabere? Pabere? Anu. Aga? Iro malludda pake de. Mappadenda. Iya, mappadenda. Seddi narekeng rimpe manu e, pakkama matu maddeppe to. Mama Anca marimpa. Ero mappadetu nak ketu mappadenda ki. Yanre? Hah? Masa yanre? De yanre. Yanre Bapak Anca. Yanre. Oh, yanre. Yanre ye jawabanna? Iya, Pak, ada. Lo niro natempu jawabanna. Pak, apa tadi itu? Tumbuh-tumbuhan. Buah-buah. Ai, anu itu ponno magatti pada. Indo. Pada ki olokolo. Olokolo. Manu. Anu, belalang. Manu. Belalang. Gajah, gajah. Iya, tomma tu gajah maga. Sapi maga juga tomma. Oh? Igana tu jawabanna? Aga tu aku apa aja na. Oh, karo gajah. Tuh? Iya. Gajah. Gajah. Uteppu sedding aleku. Oh iya, iya, gajah to. Karo macam to. Malo lo mattaneng. Iya, lo ni kapal mattaneng ya. Heeh, oke ni pale. Terima kasih banyak di Bapak Anca. Untuk Bapak Anca, engka nasekku. Lappa Bila. Halo. Oh, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. BTN Bottoe. BTN Bottoe berarti Pak Mutar. Pak magai? Oh. Maganta lambe ya. Garagaji. Oh, garagaji. Oke, cocok di. Dua Indo, Indo Ruda. Oh, oke ni, oke. Kampa, kampa. Cappu ni. Awe, Indo Nompi seddi. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Isorong manre, igetteng manre toi. Garagaji jawabanna, saudagar. Pattukang metto tu, pattukang. Mantap-mantap pattukang. Oke, Indo, siare-are to makkomen-komen, ibaca-baca ka pajolo di sambil taja-taja si pattette telepongnge. Iye. Engka Pak Tawakal. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat wenni Jumat, saudagar, sibawa idi indo-indo. Iye, selamat wenni to. Makejja jaringatta di Pak Tawakal, pettu-pettu saddatta. Madina Dinal Al Munawwarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nah, baliki parakai disingenna watakkaleta. Indo-indo sipa dua, engka tepu-tepuku indo-indo cantik. Apa yang selalu sembunyi tapi kepalanya selalu terlihat? Apa yang selalu sembunyi tapi kepalanya selalu terlihat? Iya. Indo Kallong. Gitu sih, Indo Kallong. Apa yang selalu, oh, kancing baju. Iya, kancing baju. Res. Oh, res. Iya, pokokna makkorodo. Cocok ni di, cocok ni di Madinah, Madinah Al Munawwarah. Kancing baju, resleting, bros. Pokokna makkoro semacam benda-benda lah, pastinna. Oke, Indo kasi ta pattette telepon. Terima ni. Halo. Halo. Awi, Indo, magi jaringanna Pak Tawakal ro? Iya, halo. Oh, kani, kani. Halo, halo. Iye. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabantuki. Iya, nabantuki parakai adisingenna watakkalewe. Pak Tawakal na iya pale oper kesi e. Iya, magani Pak Tawakal? Langsung ni, langsung ni kapang teppu-tepputta. Engka pa teppu-teppu kuro. Suka, agaro pale de'gaga ulunna, engka matanna, de'gaga ulunna. Balepe. Aga? Engka matanna, de'ga ulunna. Oh, kepiting. Kepiting. Bukang. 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 Kepiting. Iya, cocok ni. Ka agaro? Aga pale ko mattama i matedde, tapi ko massu ni mapeca ni. Tai. Sedih betul. Ko magai? Ko mattama i matedde, tapi de naddingi ane ro jattama na betto salai tau ya, de. Tanya to nu masalah ero cuma kami to makkuro. Tanya istilahnya kata nasele, porno tanya. Iya, iya, kami to. Jadi ko na tanggap na betto salai tali na tu madosa. Iya, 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 tonga, tonga. Iya. Tapi ko mattama i matedde, tapi ko messu mapeca ro messu. Sebatu. Ai, salai. Salai ka? Iya, cau tona ya, Pak, deh. Aga jawabanna, Pak Tawakal? Iteppuni di. Iya, teppuni. Aja'na Pak Jakkama wa ko monro iya, anu ni. Iya, iya, iya. Tonga, tonga, tonga. Salah to. Heeh. To manre tebbu. To manre? Tebbu. Manre tebbu. Oh. Napa berre tebbu e di? Iya, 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 iya. Iya, ni matedde, matedde. Matedde tapi ko male masuk ni rumah peca. Oh. Teppa namporo kemani. Es lilin. Iya, es lilin jaji to. Heeh. Oh, iya. Agaro? Mage pa na cukup bau ye. Na cenga. De gellona. Ai, salah mupi. Apa'na? Apa'na inge'na malampe. Makkita yasi. Campa lebih tepat jawabanna. Magi nengka de'na cukup? Magi nengka makkita cukup? Magi na cukup bau ye, de nengka na cenga. Ai, gelo na ita korease. Apa'na? Apa'na de' gaga ellonna? Apa'na sampingi matanna, yawa matanna. Gellona bawi. Engka gellona bawi. Engka. Da apa nengka wita maddante. Cau na iya. Cau tona iya de. Masiri bau indo'na. Masiri? Bau indo'na. Masiri bau indo'na? Iya, jadi tuli cukup, cukup. Oh. Jadi ero nakko masiri mita indo'na berarti. Bau. Iya. Berarti bawi. Ada tahu cukup, cukup berarti masiri itu. Oh, iya di. Berarti bawi. Iya. Heeh, idi mani bettuangngi sendiri saudagar. Nako engka mata. Pokoknya itu sisinana itu paketeppang. Kemana nganu kalau kita salah tadi. Iya, iya. Oh, iya tau, iya tau. Bukan, tanya lagi makkeda engka masuk loki ma anu to. Iya. Oke nih. Iya, iya, miro pale. Terima kasih banyak, Pak Duaki. Iya, iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih banyak to untuk ini di Pak Tawakal. Aku pele oper kasih e. Iya, kasih tak he. Oh, ini. Dari mana jolo? Halo. Halo, assalamualaikum. Oh, iya di. Halo. Halo. Iya. Bio Seven. Nabaliki parakai adisingenna watakkale. Nabaliki parakai adisingenna watakkale. Arelle tu. Arelle? Sikarung nanre. Buh. Mama e. Lo kita pepettandi sebaidi. Iya. Arellena beraru e. Iya. Be, de, de. Iya, melo ma. Tapi alena kapa dega pisang nugget ne dingka? Hah? Alena pu anu. Sesa aku mana itu? Ku anu, sesana. Ih, itu malah sesana. Mana di luar, Idi manre relle jolo, di? Idi manre relle jolo. Oke. Deng Baji kapa di? Iya. Ita jemmu pe makkukuangnge. Loni mai. Heeh. Aku, iya. De, ma. Acara teppu-teppu, acara teppu-teppu. Acara manre. Oh, acara peteppu-teppuan. Iya. Engka ga teppu-teppu ta? Engka ha. Agaro. Agaro. Aga perbedaanna Indo Kallong sibawa Indo Ruda? De'gaga perbedaan. Engka tu. Aga pale? De' wisseng iya. Pada-pada mi indo-indo wae. Ya apa? Aga pale? Aga pale? Oke, wis. Aga ro? Pada-pada makkunrai. Mammula situ. Masa pada-pada, pada to sedding pirsa. Pada to sedding. Gantong. Kembaran nantong. Iya. Kampa. Kampa. Agaro. Binatang aga pale tulangnya di luar? Purani. Bale, dinosaurus. Ayo, aseng. Bale gero di dinosaurus. Tidak, makanya binatang. Bale rako. Bale pura pue. Kenapa? Nakumani saliweng monro bukue, kumani lalo monro bukue. Oh, balena Deng Baji. Bale pura pipi, bale pura pipi. Bale pura pipi, bale pura pisi. Bale aga pi? Bale bolu. Bale katamba. Tu de pa. Cauna ya. Cauni ya? Iya. Iya, sedih cau to. Ini, Pak. Ada siseng. Kembaran anu. Iya. Sedih welo. Tak mengapa. Nonroi maneng curhat. Iya, tahu. Ada deh, tahu. Iya, anu. Pansa Putra nonro maneng te curhat. Iya. Wah, iya. Mana kayak Pansa Putra sih? Iya, pale. Kata ini. Kampa ga? Iya. De'na gaga. De'na gaga. Oke ni pale di. Iya, terima kasih palena. Oke. Iya. Acara aga, Pak Haji? Ih, Japri. Iya. Oke. Iya, oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, terima kasih banyak untuk idi di. Ya, Deng Baji. Kutegai? Kulempakka. Lete itu. Lete. Iya. Oke nih, oh jolo Indo, apa nakan nangka mabbere teppu-teppu di Madinah, Dina Al Munawwarah, makkeda. Salah mopi jawabanta, Indo. Dan nih, teppu-teppu nagar nasa. Oh, Buhari. Apa yang selalu sembunyi, tapi kepalanya selalu terlihat? P apa, S oso, paso. Cocok. Cocok toh? Aku. Pak salah mopi ge naseng ero beros. Buhari Menrong salah mopi gare jawabatta, Indo. Berarti cocok ni ro paso di paso. Oke. Terima kasih, Pak Madi. Halo. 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 Iye, halo to. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Iya, Bio Seven. Nabantuki parakai adisingenna takkale. Iye, iye. Niga tu mai? Nurdin di Menrong. Nurdin? Iye. Pak Nurdin ku Menrong. Menrong. Ya, oh, sikampong Nanjangi. Sikampongi atau sibolai? De, de, ma. Sibola. Oh, de mata sibola. Oh, iya, iya, iya. Ka. Maga kiro cang ballo taseng teri-teri. Magai? Maga ki cang loppo tasi teri-teri. Mage de na manessa wangkalinga? Maga ki cambang loppo tasaling teri-teri. Malupu ka. Nde. Maga ki kecambang, na de kecambang. Cambang loppo. Cambang loppo. Ih, tumbuh-tumbuhan ero. Oh, pasengi, ku anu e, penippi e. Tahu. Maseng tahu. Iya. Maseng, iya. Oh, makkutana toni jadi makkeda ka malupu ka. Magi nengka na teri? Iya, karena malu, putri malu. Loppo, musolli teri-teri. Masiri i. Aga jolo jawabanna, tumbuh-tumbuhan. Iya. Oh, tumbuh-tumbuhan. Putri malu. Iya. Bodong-bodong. Oh, maloppo. Na dinyanre? Inung mi. Oh, irinung mi. Dosa. Dau. Aga ri. Mette taka nappattama di. Iye, mette tonga, mette tonga. Aga na de' nalaku dompeng. Oh. Anu jawabanna. Batang areng. Batang areng. Tega yaseng to batang areng? Anu, ero yebbu tua. Oh iya. Cocok ni. Kanau. Kanau? Iya. Iya. Ah, iyana tu. Ah, iyana. Iye. Ah, seddi pi. Aga pi? Sesakki matu mabuangamaki. Iye, mesa sana. Tanna mawiring anu onroi. Ah. Sesakki matu. Iya, mabuangamaki. Tumbuh-tumbuh atau ye? Tania. Kemana makku bola maddeppe? Addengeng. Tania. Parenring. Iya, parenring. Renring. Aga do, pamabbiring ladde jaji sureng mesa-esa pamaddenami. Oh, renring. Iya. Oh. Oh, renring. Oh, iya. Cocok. Terima kasih banyak, di. Iya, di cocok. Mana ka cocok ro? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oh, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya, iya. Mapepe soki jolo cinampe di, Pak. Metta ta ki seddi maccopa-copa di, Indo. Cinampe pisi matu. Itarima si pattette telepon sabbara-sabbara ki di. Jadi ko makkitu putara elong ni jolo di. Iya, putaran elong. Elonna ko ede udani tenri bali ku Nurmai Sela. Ore maneng sininna saudagare, salama manenni marengkalinga. Malebbu'ni essoe, poleni pettangnge, turuni uddanie, riatti maruddani. Uddani tenribali, riatti masessae, tekkarebanna pole, teppasenna pole. Turuni bosi, situru e mata, masino-sino kasi pappeneddikku. Oh, anging laloe, palettu'i selekku, seleng uddanikku lao ri alena. Matauna mattajeng, tajengngi karebatta, amoni ada silapa, renunna ro nyawaku. Pappojikku ri alena, degaga pagangkanna, magina nabali pappojikku ri alena. Uddaniku laleng essoe. Uddani tenribali. Matauna mattajeng, tajengngi karebatta, amoni ada silapa, renunna ro nyawaku. Pappojikku ri alena, degaga pagangkanna, magina tennabali pappojikku ri alena. Uddaniku laleng essoe, uddani tenribali. Uddaniku laleng essoe, uddani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo sahabat sehat Bio7. Untuk saat ini saya sedang bersama dengan salah satu pengguna Bio7. Nah, nama Bapak siapa? Pak Majid. Bapak Majid tinggal di mana dan umurnya berapa? Di Pasar Ele, umurnya 66 tahun. Ya, jadi mungkin bisa diceritakan sedikit keluhan dulu sebelum kita mengkonsumsi Bio7. Wah, dulu saya itu kena penyakit maag, lambung, kena tekanan darah tinggi, kolesterol. Pokoknya semua praktek di Barru itu kudatangi semua, tapi sama sekali tidak ada perubahan. Ya, jadi di mana kita tahu itu tentang Bio7? Nah, kalau Bio7 itu taunya di radio di Bungi. Setelah saya dengar itu, ya saya cepat-cepat minta di sana. Alhamdulillah, anak-anak itu sering kali mengantarkan sama saya. Jadi saya ucapkan terima kasih banyak sama anak-anak karena dia bisa antarkan saya di sini, karena saya pernyataan saya ini kabur. Ya, setelah saya konsumsi Bio7 ini, alhamdulillah agak ada perubahan sedikit demi sedikit. biasanya. Berapa kali kita minum itu Bio Seven, Ta? Pertama itu tiga kali satu hari, pagi, tengah hari, sama mau tidur. Sekarang ini saya kurangi, pagi sama sore, itu aja. Botol keberapa itu baru kita rasakan ada khasiat dari Bio Seven? Ya, rasanya dari botol kedua. Mungkin ada sedikit pesan kepada pendengar yang belum pernah mengkonsumsi Bio Seven, Bapak Maji. Begini, ibunya itu ada itu di operasi, Ibu. Jadi saya coba-coba belikan Bio Seven, ternyata benjolannya itu agak kurang sudah sekarang. Jadi sekarang sudah bisa sembahyang. Jadi alhamdulillah, Bio Seven ini sangat bermanfaat. Ya, Bio Seven telah terbukti ampuh untuk mengobati penyakit kronis atau penyakit yang tak kunjung sembuh. Dapatkan Bio Seven dengan menghubungi call center di 0812 2323 5544. Bio Seven, double formula, double khasiatnya. Maddauni. Magani? Jalo mui kulla-kulla. Indo. Ye. Aduh, 45 menit teh carana tette asaradi. Iye. Ya, cedde mani nasa wettu siruntukketta ko laleng acara Doa Teppu-teppu. Jadi sebelum namasimaki matu, makanja kapang tarimani patette telepon jolo di. Iye, tarimani. Halo. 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 Halo juga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabantuki parakai adisingenna watakkale. Nabantuki. Iya, ko irinungi. Bapak siapa? Magaga tu karema, karema. Karema tutu mani sedding. Kareba. Alhamdulillah, kareba makanja ma. Makanja ma di, alhamdulillah ko makanja ma. Kareba matekko. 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 Pole maggalung. Iya. Manre boloso tello. Boloso tello. Boloso tello kena burekna Bunda Uha. Tania tello kana kan. Oh, wih, makanja tome tu, Pak, pada-pada mattello. Nyaman itu. Agapi, agapi. Beppa. Anu aga senaro. Kaju lawo. Kaju lawo, ira santange. Iya. Bih. Deh, cobe-cobe tumisi tona. Ndo, bale tapa. Ya, anakku. Iya, kampa. Kampa. Tahu. Kampa. Kampa. Kampa, alhamdulillah. Jadi lokani, Indo Reda. Lokani di. Iya. Maega rupani, Indo. Maega di. Ai keni, Bapak Sapa jaka ketemu teppu-tepputta. Teppu-teppu. Pasti cerita. Ah? Pasti cerita. Yang penting magampang jawabanna. Iya. Ajaganna pa gajai maloppo. Bellena. Kandanna. Ajena, aje aganna maloppo. Oh. Aje aganna. Aje abiona. Ajena. Iya. Agana aje, agana. Aje aganna. Aje aganna gajai maloppo. Aje. Aje. Iya. Siagaro ajena. Hah? Siagaro eppa di? Iya, eppa ajena. Aje kandanna. Hah? Ajena gajai. Tania pakkala tu maloppo. Iyaro wakkutanangngi iya maloppo e. Aje kandanna kapang? Eppa ajena kuro tegai maloppo. Magapi na maloppo. Ko anu, maloppoi gajae. Iya. Eppa di ajena tega korodo. Iya. Yase yoloe. Iya. Oh, belalaina. Iya to. Mabiccu tu belalaina. Aje. Aje aganna gajae maloppo. Aje aganna. Aje aganna. Ajena. Aje abiona, aje yolona, aje monrinna. Ya maneng ajena. Oh, ya maneng. Iya. Tania. Agaro pale. Cauna. Cauna. Heeh. Indo Ruda harus cau ton. Ai, de inre betu na cau. De wisseng. De. Aje. Aje anunna, aje borona. Oh, aje borona ke. Bucce-bucce to karo do. Aku boro iya ajena maupun. Wah, sebucce-bucce pada rekeng ajena Indo Kallong ya. Wajar matu maloppo. Akko boroi? Iya, akko boroi. Oh, tare pernipang. Iya, kampa ga? Kampa. Yawai sempe, yasei sappa. Yawai sempe, yasei sappa. Pura biasa. Yawai sempe, yawai sempe. Yawai sempe. Wih, pura biasa ini. Pun pale. Lupa. Yawai sempe. Yawai sempe, yasei sappa. Oh, indo. Aga pasti sennai. Agaro toge. Aga toge sih? Awe, wallupai pappasaku. Wisseng, wisseng tapi wallupai. Pura itu kan misseng. Iya, pura wisseng tapi wallupai. Oh. Agaro jawabanna? Pedai Indo Ruda, keraga jawabanna. De wisseng to. Iya, pagampang maro. Arainna permatu ko mallompo, ah. Ada mawatanni. Apa namawatang ladde pammulanna? Cauna. Cauna. Iye. Boncoro. Maga, se boncoro. Iya. Oh. Kurang marica. Yasei sappa, yasei sappa. Ternyata boncoro, Bu. Oh. Boncoro. Oh, iya, iya. Oh, iya, cocok tau, cocok, cocok, cocok. Oke, oke. Iya. Kampa ga? Kampa. Agaro. Engka dua anyarang, anyarang pute siba anyarang cella, ceddi mangolo mania, ceddi mangolo manurang. Na de'gaga sikedoang, namadeceng madduppa matana. Bendera. Bendera merah putih. Hah? Apa metu masero? Cocok ni? Hah? Cocok ni? De. Masih cocok. Dua anyarang, anyarang pute, na cella. Anyarang cella, ceddi mangolo mania, gampang. Gampang. Magi pede wisseng teppui. Awa, cauna ya. Awe, Indo e. Masussa? Masussa. Dapur masussa. Masussa apa? Masussa kasi'na. Agana masussa. Jawabanna. Ceddi mangolo mania, ceddi mangolo manorang, namadeceng siseng dero siolonna. Pade maga sikedona siolo siseng na. Iya, naro. Nah, naro siolonni to. Ah, gero jawabanna. Ya, naro, Pak, siolo mettommi. Hah? Pak, ceddi mangolo mania, ceddi mangolo manorang, kan siolo mettommi. Oh. Pikkiriki kare. Iya, iya, iya. Jadi siolo mettommi. Siolo mettommi. Ai, manu ni, sigaru ni we kilaleng, jadi de'na namadeceng sedding anu e. Heeh. De'na madeceng. Paringerrangi. Sibokoreng. Iya, wasengngi sibokoreng ireke to. Heeh. De' pa siolo mettommi. Oh, iya tau, iya. Pero jawabanna. Ah, oke, oke. Jadi oke. Itu doang, namanya siolona, Pak, siolo mettommi. Oh, iya, iya. Najinna ya, najinna teppu-teppu. Heeh. Ah, ya, oke, pale. Oke, oke. Terima kasih banyak. Iya, iya. Sampai jumpa nanti kalau kita ada kesempatan dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala tahun 2022. 22. Insya Allah. Iya. Oke, terima kasih banyak. Terima kasih banyak to. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Magani, Ndo? Paccappurenni ero? Iya. Oh, iya, iya. Jadi, makkuniro kapang di saudagar, nasaba manotoni ta wettu e hede, iya, macipi ni 55 menit, isalena tette 10. Baca-baca kapang komengnge jolo. Madina, Madina di. Madina. Betul mi. Betul mi, Indo, Indo. Iya, cocok tu, paso. Kak Ani Hamsi, ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bio Seven. Nabaliki parake disingenna watakkaleta. Indo, Indo, salam rindu buat kita berdua. Salam rindu to. Iye. Untuk idi sekeluarga. Oke deh. Jadi, iyamiro kapang di, Indo. Iye, iyamiro. Jadi lettu'ni nasakku cappa'na acara e, acarana teppu-teppu sibawa Indo Kallong na Indo Ruda. Terima kasih banyak maneng untuk sininna saudagar e. Iye. Maddampa-dampa toki jekka mangkada data teppa sala di. Teppa limba, teppa juru, makkotopa. Iya. Oke ni, jadi ko makkitu massimanni, iya Indo Kallong. Iya Indo Ruda. Massimang pole parengkalingata maneng. Bali bare selleng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.